Porque dijeron que había una bomba. ¿Ya? Y resulta que más de una hora la bomba ya habría explotado ya, pues esas weas explotan al tiro, no ha visto en la tele. Este puro grupo para que nosotros los pobres salgamos cagando para afuera, a sufrir para darle más color a la tele. Sí, caballero. ¿Todavía sigue en el suelo? Ya me lo saqué yo y me voy a ir para mi casa. ¿Qué traigo a contar aquí, caballero? Y más encima soy dializada. No, no soy material en los hueones yo. Yo me voy. Ya me lo saqué. Cállate, vieja culia. Mire, ya me lo saqué, ya ve. Gracias, sí.